Oleh cahaya Neneq menuju cahaya Nabi besar Muhammad. Sehingga setiap jiwa pelungguh dewek niki, setiap manusia niki ada cahayanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bedoen te Nur Muhammad leq dalem dirin. Laguq selama niki ketaoq te ndeq ruan Nur Muhammad saq araq leq dalem dirin. Nur niki artin cahaya. Muhammad niki artin Nabi Muhammad, berarti araq sebenar cahaya warisan Nabi Muhammad saq araq leq dalem dirin pelungguh dewek. Tande pelungguh dewek niki tunah kangen ojok sai juaq adalah an yakhtara mujalasata habibihi ala mujalasati ghairihi. Lebih demen tokon kance berayan daripada saq lainan. Sai ndeq demen tokon kance berayan? Sai ndeq demen melinggih, melungguh sareng kekasihnya? Lamun side nemin iniq side berjam-jam laeq-laeq, demen side. Aran jaq berayan side dateng. Nggih. Lamun side tetu tunah kangen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentu tedemen mbe saq toq demen tokol Nabi. Di majelis taklim, nggih. Majelis selawat, leq masjid. Nah, niki saq toq demen. Ya. Maka para ulama niki adalah pewaris para nabi. Ya. Bahasa Nabi, sai-sai tokol bersama ulama, ya, sok makan tokol kance nabi. Ya. Ndeq na ulama no jari nabi, laguq sok makan. Ya. Sengaq kembeq, sengaq ulama niki adalah pewaris para nabi. Ya. Ilmu nabi niki entun ojok para ulama. Sehingga anden te tokol melinggih kance para alim, para ulama, ngabdi ojok para alim, para ulama, sok makan pelungguh dewek niki tokol sareng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq ketelun, ay yakhtara ridha habibihi ala ridha ghairihi. Tanden manusie niki tunah kangen. Sai juaq saq kancan tunah kangen, maka dia akan lebih memilih mbe saq toq reda kekasihen daripada saq lainan. Mbe saq taoq demen kekasihen, ie taoq demen nie. Anden ndeq demen, puraq-puraq demen. Ya. Entan saq tunah lalo berayan. Padahal jaq abot lalo beliang berayan bakso. Atau side kenyingkan side saq nyiram. Mbe toneq mauq motek paoq lamun ndeqman musim jaq. Laguq saq aran siq side tunah kangen ni siq selakian side, macem lain side teboyaqan. Ya. Soal lamun ndeq menu nyebeng side bareh. Daripada ndeq nyebeng, mbe saq toq demen senine lalo boyaqan. Nggih. Laguq no saq nyiram isiq ambuq tai manuk no jaq sepala lalo aran no jaq. Nggih. Araq. Mele dicoletan tai manuk kano. Memang no hampe yang langsung engkah bae anu nyerewat. Araq bae jamaah bini. Nah, pelungguh dewek para jamaah, nah niki cara pelungguh dewek tunah kangen tipaq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab Diyaul Lami' bi Zikri Maulidin Nabi Asy-Syafi', Habib Umar bin Hafiz, beliau mengatakan, araq empat kewajiban te kulean ojok Nabi Muhammad. Ni bedoen te kewajiban ojok Nabi, para jamaah, ndeq sekedar sembahyang doang kewajiban. Ojok Nabi pelungguh dewek endah bedoen te kewajiban. Saq pertame, bihubbihi. Pertame, saq bau harus tunah kangen Nabi. Saq kedue, bizikrihi. Dengan sering-sering sebut zikir, bace selawat salam ojok Nabi. Ie, empuk tetep geneng bace selawat salam. Ya. إن الله وملائكته يصلون على النبي. إن الله, sesungguhnya Allah, وملائكته, dan malaikat-malaikat Allah, يصلون على النبي, senantiasa berselawat ojok Nabi. Allah pun berselawat, malaikat pun berselawat. Mu segerah ite sebagai panjak Neneq yang ndeq berselawat leq arepan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq beda selawat Allah, selawat malaikat, dait selawat pelungguh dewek. Lamun selawat pelungguh dewek, jaq bacaan اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Artin selawat pelungguh dewek jaq adalah doa ojok Nabi. Ya. Tedoang Nabi. Sangkaq te payah doang Nabi. Maksud para jamaah, lamun tuah doang Nabi, pada hakikat doang diriq te. Nggih. Sering dang contohang laeq Nabi niki wah penoq isiq kemuliaan, ie pun teparan aran insanul kamil Nabi niki. Manusia saq sanget isiq sempurna, wah penoq isiq kebaikan. Andeng gelas tisiq siq aiq, wah penoq gelas niki. Niki ibarat Nabi. Sehingga anden te bedoa niki para jamaah, ndeq mbina maraq entan ite saq malik tumpah aiq leq gelas saq wah penoq baruq enu. Sehingga anden te tumpah aiq malik tentu ngelek kene aiq niki. Nah, aliran aiq niki ie saq mutantih. Nggih. Aliran aiq saq araq leq gelas niki ie saq mutantih. Nggih. Jadi, hakikat lamun te bedoa, doa ngediq te. Ndeq dapet doa Nabi, lamun Nabi jaq wah dosa saq lemaq dait saq wah julun wah tampunang doang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki. Ya. Jadi maraq basen Papurip tang niki, ite jaq etantih pelimpah oleh Nabi. Etantih pelimpah oleh Nur Muhammad. Enggaq ndong ie tantih percikan cahaya, limpahan air cahaya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki. Mumbe ruan selawat malaikat jaq niki. Nah, maka selawat, makna selawat leq dalem dirin malaikat niki bima'nal istighfar, artin adalah nunas ampun. Pelungguh dewek niki anden te beselawat, tendengang tendah ampun isiq malaikat ojok Neneq. Nah, niki makna lamun kulean ojok malaikat. Nah, laguq kulean ojok Allah Ta'ala jaq niki para jamaah, makna selawat oleh Deside Allah niki adalah bima'na rahmah, artinen entu neruan rahmat kasih sayang Neneq ojok pelungguh dewek saq tetep kereng atur selawat salam. Nah, jadi cara pelungguh dewek ataupun kewajiban pelungguh dewek saq keduan baruq adalah bizikri, lueq-lueq entan sebut paos kalimat اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وبالنصر, saq ketelun, cara pelungguh dewek niki ataupun kewajiban pelungguh dewek adalah menjaga agamanya Allah, menjaga agama Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sengaq mangkin agama niki taduk dombaq tisiq dengan. Nggih. Sorah Islam teperang, ya. Ente sedaq agama niki, nggih. Ndeq napa dengan luah sebenar lueqan kancan pada besiaq, kancan itaq doang. Semeton mesaq te doang niki. Ya, saq paling sering kancan besiaq semeton keluarga mesaq. Ya, empoq Nabi Muhammad doang niki, ya, dimaq menu kemuliaan beliau enggaq jari musuh besar laeq tuaq. Tuaq kancanan, tuaq ndeq demenang ya Nabi. Nah, ning kenyingkang ngaji Nabi, kenyingkang bedakwah tuaq doang jari ganggu. Sai aran tuaq Nabi? Ya? Ya? Tuaq Lahab aran. Nah. Ya? Abu Lahab alias Tuaq Lahab. Saq aran Abu Lahab niki, para jamaah, sangat isiq musuhi Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ie empoq naraq surat leq dalem Al-Quran teparan aran surat Al-Lahab. Hah? Jadi, surat Al-Lahab niki menggambarkan bahwa siq uning gedok saq aran Abu Lahab niki. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Bareng-bareng. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dzata lahab. Fi jidiha hablum min masad. Wamra'atuhu hammalatal hatab. Abu Lahab niki laeq, para jamaah, bedoen senine. Senine niki endah sanget isiqen gedok bengel. Ya. Ie pun teparan niki wamra'atuhu hammalatal hatab, pembawa kayu bakar unin teibaratang senine si Abu Lahab niki. Kembeq nampun teibaratang maraq niki, sengaq enggaq emporoq niki. Pembawa kayu bakar artine enggaq emporoq lalo panasang-panasang dengan. Ya, to paduk-aduk dengan. Nggih. Andene anu muntaq nie doang jadi jujuk-jujuk semame. Ganggu etia Muhammad setia. Ya. Ganggu etia saq aran Muhammad tia, dendeq beng ete, dendeq beng irup. Ya, dendeq beng ajaran agama Islam. Ya. Mun saq aran dengan mame maraq saq baruq. Mun wah seneng ojok senine, ya, apapun yang disuruh. Ya. Mati doang mame, nggih. Kadang ndeq dapaksa lalo semame side mun anu lalo. Kadang-kadang dengan nine niki ya jari sebenar ndeq mele gawe sebenar siq saq mame kadang-kadang. Nggih. Laguq aneh beng kakaq sekali doang. Mun taq nurut. Nah, niki beleq pengaruh saq aran dengan nine. Nggih, saq mulai sili, burung sili. Wah, entah doang isiq dengan nine. Nggih. Nah, ie entan Abu Lahab niki. Nie memang wah ndeq demen ojok Nabi, malik kente tekomporang isiq senine. Nah, niki. Laguq siq unin beruntung saq aran Abu Lahab niki, para jamaah. Maka Abu Lahab niki mesaq saq teringanang siksa setiap jelo Senen. Abu Lahab. Setiap jelo Senen teringanang siksa. Kembeq niki, para jamaah? Lantaran kenyingkane saq tebijayang baginda Nabi, kenyingkane saq telahirang baginda Nabi, wah mauq seneng laeq. Aranne kenyingkane saq tebijayang niki telahirang, ndeq tao ndeq bahagia selapuq keluarga dan naraq semeton tenganak ataupun sai-sai nganak. Bahagia. Nah, Abu Lahab niki milu ne seneng. Ya. Sengaq saq wah mauq seneng laeq kenyingkane saq telahirang Nabi leq jelo Senen niki, para jamaah. Maka setiap jelo Senen, ya, bahasan ulama, maka tekurangi siksa Abu Lahab. Mun pelungguh dewek niki sampai tinggi ruan pesajiq nuiq ojok masjid. Siq unin seneng side. Entan telahirang Nabi, segerah aran ndeq araq ruan periak paice Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki dasar temaulid. Ya. Sekadar teq seneng doang, ie ruan pahalan, mu apalagi ndeq sampai pegawe maraq saq uiq. Nah, niki. Lalu kadang-kadang jauq masjid ndeq cara jauq penamat, ndeq cara jauq gibung. Papah nuliq jaq berengkos. Lalu jaq kosong-kosongan, papah nuliq jaq berengkos jamaah. Araq bae saq sekeq duan maraq meno. Ya. Nah, mangkin para jamaah, ya, tengiring ngaji sekediq terkait tentang berzanji. Wah side bace Berzanji? Ya, wah side bace Berzanji? Muq taun side kenan. Ya? Udah kaq menu maraq dengan nangis doang ruan be lemes lumpet saq nyerakan maraq dengan paham bae. Ya? Leq dalem Berzanji niki selapuq adalah kisah-kisah perjalanan irup Nabi besar Muhammad sampai ninggal dunia. Nah, ie isin leq dalem Berzanji niki perjalanan irup baginda Nabi. Nah, ie tekaji mangkin. Ya. Nah. Niki mawon kuwi kenyingkan tang saq ngaji maulid, wah tang sampean. Manusia saq pertame kali teciptaan di bawon dunie niki, ie saq teparan aran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq ndeq Nabi dalam bentuk jasad niki saq tejariang siq side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai tejariang adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki sering tekaji. Yang pun di dalam surat, di dalam Berzanji niki dikatakan paling awal niki. Lalu side bace Berzanji paling awal. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية، مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه، وأصلي بحمد موارده سائغة هنية، ممتطيا من الشكر الجميل مطايا، وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية. Nah, niki ya dasar niki. وأصلي وأسلم على النور الموصوف. Aku mengucapkan selawat salam على النور الموصوف بالتقدم والأولية, kepada Nur Muhammad. Nah, niki artine. Kepada Nur Muhammad saq paling julun tejariang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Jari wah side taq bace sebenar bilang dengan umroh, bilang dengan haji, bilang maulid. Laguq juluan dengan toq bace Berzanji. Nggih? Nah, niki. Ie basen pengarang kitab niki, aku sampaikan selawat salam ojok sai, ojok manusia makhluk pertama saq tejariang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai niki على النور الموصوف بالتقدم والأولية, kepada nur pancaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq tejariang paling julun araq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di dalam kitab niki, Ka'ab Al-Ahbar beliau mengatakan, لما أراد الله خلق الموجودات وخفض الأرض ورفع السماوات قبض قبضة من نوره. Laeq kenyingken Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq jariang selapuq ape saq araq leq bawon dunie niki, para jamaah, sendeqman jariang bumi langit niki, maka Allah andem base pelungguh dewek. Nggih. Mumbai tearaq senggem cahayan leq dalem diri. Ie siq tejariang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantaran napi juaq saq mu side pinaq, ande side pinaq olang-aling kelepon kecerit, tentu araq bahan. Ande side pinaq tempeyeq, pasti naraq bahan. Namun laeq Nabi sendeqman laeq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sendeqman araq gumi alam niki, ndeq naraq nu araq selain Neneq, mu mele nempinaq sopoq makhluk ken. Ya. Maka tentu harus bedoe bahan. Harus ande maraq saq baruq, harus naraq aiq. Ande side pinaq tempeq harus naraq kedele, harus naraq nyiur. Mu kira-kira apa side tepinaq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka di dalam kitab ini dikatakan, Maka Allah mengambil satu genggaman daripada nurnya. Arti leq serpihan nur Allah niki, ye langan baitang, ye siq njariang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq ndeq araq nu araq. Sengaq asal ndeq araq nu araq, berarti saq leq dalem dirin Allah, ye langan tejariang Nabi besar Muhammad. Napi niki? Nah, ye saq teparan aran Nurullah, cahayanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala laha, demen noh bait siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kuni Muhammadan." Nah, nane kamu arane Muhammad. Nane basen pelungguh dewek. Niki basen Deside Allah. Fasarat amudan min nurin wa asyraqa hatta intaha ila hijabil zulmah. Maka demen wah muncul cahaya niki, saq teparan aran cahaya Muhammad saq baruq niki, maka ye mpun jari empat pilar. Ketaon side aran pilar? Empat teken cahaya. Sehingga dari empat pilar niki kemudian, ye mpun lebih tembus apa saq terhijab, apa saq tertutup lebih tembus, sehingga selapuq saq peteng dindeng niki para jamaah, ye mpun lebih terang benderang, sehingga ini isyarat bahwa laeq endah Nabi kenyeke saq tebijayang leq kelemaq waktu pajar subuh-subuh taun kelahiran Nabi. Laeq. Kembeq napi kenang lamun kelemaq niki? Tandoq bahwa cahaya akan muncul lamun kelemaq. Tandoq neq tiuq jelo lamun wah kelemaq. Nah, ye tebijayang Nabi bahwa tandoq bahwa gumi alam niki enjari terang benderang dengan kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudemen wah maraq niki para jamaah, fasajada, mu langsung sujud Nur Muhammad saq baruq. Qala alhamdulillah, mu ye taoq bersyukur leq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mempuji Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Qala Allah Ta'ala lidzalika. Mu berfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Khalaqtuka wa sammaituka Muhammadan." Ande masa pelungguh dewek. Nur, cahaya, aku nane pinaq jari sopoq makhluk, mu nane ye kepinaqang mu aran Muhammad. Minka abda'ul khalqa wa akhtamur rusula. Oleq kamu langan, ye jari sebab keciptaan makhluk saq lemaq setelah kamu, dait sebab kamu ataupun kamu ye jari penutuq para nabi lemaq. Leq langan cahaya nur kamu langan kejariang apa saq araq leq bawon dunia ni, ataupun bumi alam langit niki, ye langan kejariang leq jalan nur kamu. Ya. Mu kamu endah lemaq jari penutuq para nabi. Nah, ye taoq bebase Deside Allah niki, ya, Nabi pelungguh masih leq dalem bentuk batin niki, masih berbentuk ruh. Napi aran masih berbentuk nur. Ya. Ndeq neman berbentuk manusia maraq pelungguh dewek mangkin niki. Annallaha ta'ala qassama nurihi ala arba'ati aqsamin. Mudemen noh maraq niki para jamaah, Allah Subhanahu wa Ta'ala niki membagi cahaya, membagi nur jari empat bagian. Ya. Empat bagian siq membagi nur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, napi bagian saq pertama napi tepinaq leq cahaya niki? Fa khalaqa minal awwali al-lauhu. Tejariang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala oleq cahaya saq pertama adalah Lauhil Mahfuz. Nah, Lauhil Mahfuz niki ye wah taoq catetan tetun. Nggih. Oh, ni dengan seniq ni wah yang pendait lemaq. Ni jaq ni ruan rizki, ni jaq ni tiba akibat lemaq. Ni Lauhil Mahfuz taoq wah betulis. Nah, ye tepinaq oleq nur saq pertama baruq. Summa qala Allahu Ta'ala, wa minas sani al-qalamu. Oleh nur saq keduan tejariang side Allah adalah kolam. Napi kenan kolam? Allah pinaq atum andai bahasa pelungguh. Ya. Allah pinaq empotlot. Nah. Wa qala Allahu Ta'ala lil qalam. Mu befirman Allah niki ojok atum saq baruq. Uktub, tulis. Isi. Farta'addal qalam alfa sanatin min haibati khitabillahi subhanahu wa ta'ala. Demen tesuruq nulis atum saq baruq, para jamaah, langsung ngijikang gemetar atum niki sampai 1000 taun ngijikang nongkoroq. Kembeqn? Siq unin wibawa firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinjot laloq, ya, dengah ruan suara bagi deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai 1000 taun niki, ya, gemetar doang poroq, ngijikang doang poroq. Summa qala wa ma aktub. Mudeme nuah. Ya. 1000 taun para jamaah. Muye mpok bejawab. Atum saq baruq, potlot saq baruq. Wa ma aktub, nunasang ya Allah apa yang ketulis. Ya. Mu side suruq tang nulis laguq apa yang tang tulis? Qala uktub la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Oh, tulis kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nah, iya mun tulis isiq atum saq baruq. Nggih. Iya pun harus tetap catat, jaga kalimat la ilaha illallah niki para jamaah. Mudemen wah maraq niki para jamaah, nggih. Demen wah tulis kalimat la ilaha illallah, fakatabal qalamu zalika fahtada ila ilmillah fi khalqihi. Ya. Mudemen wah tesuruq nulis maraq niki para jamaah, mu polpen saq baruq mauq petunjuk oleh deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mauq ilmu oleh deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menulis selapuq saq araq leq bawon dunia niki. Terutama kaitan ojok makhluk. Fakataba aulada Adam li sulbihi. Maka atum saq baruq niki para jamaah mun tulis seruan keturunan Nabi Adam. Nggih. Oleh tulang rusuk Nabi Adam. Ya, oleh tejarian. Nggih. Tulis engke ruan aturan-aturan kulean ojok bayi baloq anak Adam maraq tadah pelungguh dewek niki. Man ata Allah adkhalahul jannah, ya unin tetulis. Sai-sai taat bakti ojok Allah maka pasti neq tama surga. Wa man asallah adkhalahun nar, sai-sai bermaksiat ojok Allah maka ia tama neraka. Ya unin tetulis Nabi Adam beke umat Nabi Adam. Kemudian demen tulis maraq niki mu karing umat Nabi Nuh. Ya, malik unin tetulis umat Nabi Nuh. Sai-sai taat bakti ojok neneq tama surga. Sai-sai durhaka tama neraka. Demen maraq niki malik tetulis untuk umat Nabi Ibrahim. Pun demikian unin tetulis. Sai-sai taat bakti tama surga, sai-sai maksiat tama neraka. Nah, sampai dateng umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, maka ditulis, "Man ata Allah adkhalahul jannah." Sai-sai taat bakti ojok neneq pasti neq tama surga. Wa man asallah, laguq sai-sai maksiat ndeq berbakti ojok neneq, mun ndeq tao lanjutan ya terus isiq atum saq baruq. Saq pertama, sai-sai taat bakti ojok neneq tama surga. Laguq sai-sai saq bermaksiat enjaq mu tedoq terus. Ndeq tao sugun, ndeq tao nulis karing. Sementara umat Nabi Adam, umat Nabi Nuh, umat Nabi Ibrahim jaq taon doang nulis. Sai-sai bermaksiat, tama neraka. Laguq papahan umat Nabi Muhammad jaq mendot, ndeq bani nulis, takut. Maka demen maraq niki para jamaah. Ya. Fa idzan an-nida min alil a'la. Mun tiba-tiba dengah terus suara oleh taoq saq sanget isin tinggi. Ia oleh dengah suara atum saq baruq. Apa unin suara saq baruq? Ya qalam ta'addab. Ya. Eh atum, onyaq, soke tulis saja. Ya. Harus berakhlak, harus beretika, enggak bae tulis. Fansyaqqal qalamu min haibati, maka langsung belah saq aran bolpen ataupun kolam ataupun atum saq baruq. Langsung belah. Dan niki. Kembeqen? Sengaq takut lalo. Berembeh ke jaga penengah. Ya. Wa qala lahu, ia empuk berfirman Allah Taala para jamaah, ya. Ia empuk berfirman Allah Taala, ya, "Uktub ummah muznibah wa rabbun ghafur." Laguq kuleqan ojok umat Nabi besar Muhammad jaq, ande neq gaweq ketaatan tamaqe surga, laguq ande neq gaweq maksiat jaq inget, ande neq lueq dosan jaq inget, aku lebih pemaaf, pasti ke ampunang iruan dosa salaq umat Nabi Muhammad. Ie basen Allah. Jari ndeq saq kene ande neq maksiat, ande neq merdosa langsung neq tama neraka, ndeq. Untuk pelungguh dewek ande ndeq maksiat, inget, aku pasti ke maafang. Laguq mun tobat. Nah, maraq niki. Hadirin jamaah kaum muslimin, jamaah pengajian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tsumma khalaqallahu min qismis salis, ya, al-arsy. Leq cahaya saq ketelu baruq niki, cahaya saq pertama nem baruq saq teciptaang adalah Lauhil Mahfuz, cahaya saq kedue adalah atum, kolam, nggih. Mun cahaya saq ketelu saq tetulis adalah arsy-Nya Allah Subhanahu wa taala, singgasananya Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Summa qasama ar-rabi' ala arba'ati aqsam. Nah, kemudian saq keempat jaq, napi saq tepinaq oleh cahaya saq keempat? Nggih. Leq cahaya saq keempat niki tebagi malik araq empat tepinaq oleh cahaya saq keempat niki. Mbe saq tepinaq oleh cahaya saq keempat niki? Ya. Pertama saq tepinaq oleh cahaya saq keempat niki para jamaah, ya. Fa khalaqa minal awwali al-aqlu. Saq tepinaq oleh cahaya saq keempat niki adalah akal. Ya. Saq kedue al-ma'rifat, pengetahuan ilmu saq tepinaq. Wa minas salis nurul arsy wa du'ul absar wa du'un nahar. Saq ketelu saq tepinaq adalah cahaya ars, cahaya penyerminan side tepinaq. Terus cahaya jelo niki saq tepinaq. Ya. Nah, selapuq cahaya niki, selapuq saq mutang sebut baruq niki, fa kullu hadzihil anwar min nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Selapuq saq tejariang oleh cahaya-cahaya saq baruq niki asal sekeq cahaya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki sejarah penciptaan Nabi besar Muhammad, sejarah kelahiran Nabi besar Muhammad secara hakikat. Lamun secara syariat jaq tentu Nabi besar Muhammad niki telahirang, ya, ragam beliau saq kasar niki telahirang jelo Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Sehingga bahasa Nabi, kuntu, ya, kuntu nabiyan wa Adam bainat tin, wa Adam bainal ma'i wat tin. Aku laeq ni waktu bejulu araq jari nabi, sementara Nabi Adam masih kenyingkal lalo jari tanaq bekeq aiq. Ya. Aku waktu araq, bahasa Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebagai penutup para jamaah, tang urut mangkin oleh cahaya neneq menuju cahaya Nabi besar Muhammad. Nah, oleh cahaya Nabi besar Muhammad niki ia langan tejariang pelungguh dewek. Ia langan temau percikan cahaya. Sehingga setiap jiwa pelungguh dewek niki, setiap manusia niki ada cahayanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bedoen te Nur Muhammad leq dalem dirin te. Laguq selama niki ketaoq tendeq ruan Nur Muhammad saq araq leq dalem dirin te. Nah, Nur niki artin cahaya. Muhammad niki artin Nabi Muhammad, berarti araq sebenar cahaya warisan Nabi Muhammad saq araq leq dalem dirin pelungguh dewek. Mbe contoh cahaya niki, para jamaah? Maraq entan cahaya iman. Nah, niki araq leq dalem dirin. Cahaya kebaikan araq leq dalem dirin. Cahaya entan tao bedayang pegawean solah dait pegawean lengeq araq leq dalem dirin. Cahaya unin teparan, nur unin teparan maraq niki. Andai sida girang bau antap batur, iniq sida mikir, ketaoq mojaq entan ndeq kanggo, laguq ndaraq ie kelaq unin sida. Entan angen sida saq berucap kena ndeq kanggo nuq, sebenar nuq adalah cahayanya Allah. Nah niki, teperitoq desiq Neneq, tepeterang desiq Neneq, ndeq kanggo tie sebenar, laguq jomet teq doang. Ie mpoq tepinaq akal saq baruq sebenar. Isiq timbang-timbang. Oh, lamun dah menu ruan pancaran cahaya Allah saq araq leq atengku. Cahaya niki artin cahaya hidayah. Mun sida paran cahaya niki laun maraq cahaya lilin. Cahaya hidayah maksud niki. Tebeng te hidayah isiq Deside Allah. Oh, ndeq tekanggo sebenarne. Nah. Ie mauq ngaji ndeq tekanggo maling. Ndeq keq gawe ewah maling. Berarti mauq pelungguh dewek niki mauq teruan cahaya hidayah Allah, mauq teruan cahaya iman oleh Allah. Mu ie isiq tebesenter niki. Adeq saq ndeq demak ke sandel dengan, saq demak ke koman dengan, adeq saq ndeq demak ke telok dengan. Nah, paham sida papuq, kena? Berembe entan tange ibaratan, karing niki. Nggih. Jari maksud cahaya niki adalah cahaya iman, cahaya hidayah oleh Allah, petunjuk oleh Neneq. Nah. Sida boyaq laun cahaya nu mbe taoq cahaya senuq basen sida. Ya. Laguq kadang-kadang cahaya saq baruq niki para jamaah ilip. Ya. Ilip isiq lueq laloq dosan. Sehingga anden ndeq tekirimang nur cahaya hidayah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq mbau tembus oleh aten. Pembalaq Deside Allah niki ndeq mbau tembus ojok aten. Dateng njaq pembalaq niki, laguq saq aran ndeq bau tembus berarti ndeq bau dengah. Akhir nerimaq teketaon, akhiren melen tegaweq doang. Dimaq teketaon ndeq kanggo, melen tegaweq doang. Kemben? Sengaq ndeq mbau tembus nasehat cahaya Neneq saq baruq ojok aten. Wah lueq laloq tumpukan dosan. Ya. Nah, niki saq teibaratang, ya, saq teparan aran cahaya. Mudemen terayaang ruan Maulid Nabi niki, para jamaah, sebenar kenyingken terayaang irup tendah asal kejadian pelungguh dewek. Namun makin berembe entan adeq saq ndeq mate cahaya saq baruq. Ne, tebicara cahaya doang mangkin. Nggih. Mun basa ahli tasawuf penjaq niki, berembe tentaq adeq saq jari manusia saq sempurna, insanul kamil. Enggaq-enggaq manusia saq teparan aran insan kamil niki Nabi Muhammad. Sengaq nie tao nelaksana ruan cahayan Allah leq dalem irup saq bilang jelo. Ya. Mbe kenanen tao laksana ruan cahayan Deside Allah? Allah bersifat Ar-Rahman, Allah bersifat Ar-Rahim. Allah niki bedoe sifat tunah kangen pelungguh dewek. Nah, Nabi Muhammad endah tao nenyatayang sifat Allah saq tao nentunah kangen panjaken. Nabi Muhammad endah taon tunah kangen umat. Nah, pelungguh dewek niki berembe entan te nyatayang cahaya Neneq saq baruq. Contoh kecil maraq entan sifat Rahman Rahim Neneq saq baruq. Nah, coba mangkin ite saq irup di bawon dunia niki silaq saling tunah kangen. Berarti entan saq saling tunah kangen niki, ie cara tetep jaga irupang ruen cahaya saq muktican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ande naraq pikiran-pikiran saq lengeq, tejaga niki, dendeq bae sampai teturutang. Nggih. Ande naraq pikiran-pikiran saq solah, sida jaga niki. Kendeq bae perak api niki. Sebenar jaq baruq mele 50 siq besedekah. Laguq araq jaq pengajian 2000, iya payu sugun. Sida pejuluq angen, sida saq pertama nenjuluq. Nah, sebenar jaq baruq mele ke ngaji. Nah, niki. Berarti mauq pancaran cahaya hidayah oleh Neneq. Ya. Nah, lamun tuh araq entan tebing saq baruq, sida ruan serepek ke. Ie langan tejaga ruan cahaya saq araq di dalam diri. Jadi barangkali niki yang bisa tiang haturkan para jamaah nggih. Jadi kendeq tesa laeq-laeq niki ape jaq sebenar ngaran Nur Muhammad, Nurullah. Nggih. Nah, ie wah maksud niki secara jamak, mukaring ye tenyatayang ye ruan cahaya keimanan, cahaya hidayah, ye tenyatayang ye dalam irup saq bilang jelo maraq niki, para jamaah. Inggih, wantah sampun niki atur tiang. Kebetulan mangkin masih dalam bulan Maulid, coba-coba tang saq pesilaq Tuan Guru, ie penoq doang mangkin. Ie empuk tang ndeq mauq di jelo mangkin niki, laguq insyaallah Sabtu saq lemaq jaq wah tutuq jaga Maulid. Ya. Nggih. Jadi empuk tang ndeq ngundang tadah. No telpon te padet doang. Nggih. Maraq tiang doang wiq niki sisiq tentang bejumat. Atau pengajian niki sisiq. Iya, boneka sisiq malik dan nyawas niki momong. Mas berak-berak nang ngaji payu. Aranjan jamaah niki rata-rata nembait leq penutuq-nutuq doang nembait. Nggih. Waktu maulid neno bae araq maulid saq paling julu. Nggih. Jumat pertama misal langah. Musrini saq paling penutuq doang tak selapuq araq rembak. Ya. Jadi para jamaah Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan manfaat dan barokah. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.